Scar became brothers. Hello, what's your name? Mufasa. I told you to wait for me. We can't just leave him here. Rules are rules, Taka. The king will never accept a stray. I'm not a stray. I'm just lost. But, Dad, I saved his life. I have a secret, Mufasa. I always wanted a brother. I always wanted a brother. I always wanted a brother. Стен като Скар се побратимили. Здравей! Как се казваш? Муфаса, Казах ти да ме чакаш. Не можем да го оставим тук. Такъв е законът, Така. Кралят няма да приеме скитник. не съм скитник. Просто се загубих. Истинната линия. Но, тате, аз го спасих. Имам тайна, Муфаса. Винаги съм искал брат. Давно мечтая за братче. Давно мечтая за братче. Относителя Да екеуі бауыр болды. Сәлем, атың кім? Муфаса. Мені күт дедім ғой. Оны тастап кетеміз бе? Заң бәріне ортақ, Така. Патша қаңғыбас біреуді паналатпайды. Қаңғыбас емеспін. Жай ғана адастым. сақтауымыз керек. Бірақ әке, мен оны құтқардым ғой. Менің құпиям бар, Муфаса. Бауырым болса екен деп ем. Оскар je. Ahoj, jak se jmenuješ? Mufasa. Řekla jsem ti, počkej na mě. Nemůžeme ho tu přece nechat. Pravidla znáš, Tako. Král nikdy nepřijme tuláka. Nejsem tulák. Jen jsem se ztratil. Ženit náš rod. Tati, zachránil jsem mu život. Za mnou. S něčím se ti svěřím, Mufaso. Vždycky jsem chtěl bratra. Já vždycky přál jsem si bratra. Já vždycky přál jsem si bratra. Sous le nom de Scar, devinrent frères. Salut, comment tu t'appelles? Mufasa. Je t'avais dit de m'attendre. On ne peut pas le laisser ici tout seul. Il existe des lois, Taka. Le roi n'acceptera jamais un lion errant. Je suis pas un lion errant. Je suis juste perdu. De s'être protégé. Mais papa, je lui ai sauvé la vie. J'ai un secret, Mufasa. J'ai toujours rêvé d'avoir un frère. Hallo, wie heißt du? Mufasa. Du solltest doch auf mich warten. Wir können ihn nicht einfach hier lassen. Regeln sind Regeln, Taka. Der König akzeptiert niemals einen Streuner. Ich bin kein Streuner. Ich habe mich nur verlaufen. Linie schützen. Aber Papa, ich habe sein Leben gerettet. Es geht los. Ich habe ein Geheimnis, Mufasa. Ich wollte immer einen Bruder. Ich wollte immer einen Bruder. Ich wollte immer einen Bruder. Αδέλφια. Πώς σε λένε? Μουφάσα. Σου είπα να με περιμένεις. Δεν μπορούμε να τον αφήσουμε εδώ. Είναι κανόνας, Taka. Ο βασιλιάς ποτέ δεν θα δεχτεί ένα αδέσποτο. Δεν είμαι αδέσποτο. Απλώς χάθηκα. Θα πέσει με τη ράτσα μας. Μα παπά, του έσωσα τη ζωή. Θα σου πω ένα μυστικό, Μουφάσα. Πάντα ήθελα ένα αδερφάκι. Θα ήθελα ένα αδερφάκι. Θα ήθελα ένα αδερφάκι. Από τον βραβευμένο με Όσκαρ. לאחים. שלום, איך קוראים לך? מופסה. אמרתי לך לחכות לי. אבל אי אפשר להשאיר אותו כאן. חוק זה חוק, טקה. המלך לעולם לא יקבל מנודה. אני לא מנודה. אני רק אבוד. צריכים להגן על השושלת. אבל אבא, אני הצלתי אותו! עכשיו! יש לי סוד קטן, מופסה. תמיד רציתי שיהיה לי אח. הנה אח שרציתי. הנה אח שרציתי. אני זוכה אוסקר. तकदीर से भाई बने। कौन है तुम? तुम्हारा नाम क्या है? मुफासा।
कहा था ना अजनबियों से दूर रहो। इसे छोड़कर भी तो नहीं जा सकते ना माँ। तुम कायदा जानते हो टाका, महाराज कभी नहीं अपनाएंगे एक आवारा को। मैं आवारा नहीं, मैं तो बस खो गया हूँ। रक्षा जरूरी है। पर बाबा मैंने इसकी जान बचाई। चलो। सच बताओ मुफासा, मुझे हमेशा से एक भाई चाहिए था एक भाई, चाहिए था एक भाई। Meglettek. Szia! Hogy hívnak? Mufasa. Azt mondtam, hogy várj meg. De nem hagyhatjuk így csak úgy. A szabály, Taka. A király sosem fogadna be egy árvát. Nem vagyok árva. Én csak eltévedtem. A mi védenünk a vérvonalat. De apa, megmentettem őt! Van egy titkom, Mufasa. Mindig testvére vágytam. Mindig is vágytam egy testvért. Mindig is vágytam egy testvért. Az Oscar Díjas fratelli. Ciao, come ti chiami? Mufasa, ti avevo detto di aspettarmi. Non possiamo lasciarlo qui. Le regole sono regole, Taka. Il re non accoglierà mai un randagio. Non sono un randaggio, sono solo perso. Non proteggere la stirpe. Ma papà, io gli ho salvato la vita. Ho un segreto, Mufasa. Voglio da sempre un fratello. I always wanted a brother. I always wanted a brother. Hej ty, jak masz na imię? Mufasa. Mówiłam, żebyś na mnie zaczekał. Przecież nie możemy go tu zostawić. Takie jest prawo, Taka. Król nie przyjmie przybłędy do stada. Nie jestem przybłędą, tylko zabłądziłem. Weź tata, uratowałem mu życie. No. Zdradzę ci tajemnicę. Zawsze chciałem mieć brata. Ja zawsze chciałem mieć brata. Ja zawsze chciałem mieć brata. Irmãos. Olá, qual é o seu nome? Mufasa, eu pedi pra você me esperar. Não podemos deixar ele aqui. Regras são regras, Taka. O rei nunca vai aceitar um desgarrado. Não sou desgarrado. Eu só estou perdido. Proteger a linhagem. Mas pai, eu salvei a vida dele. Eu tenho um segredo, Mufasa. Eu sempre quis um irmão. Era um irmão que eu queria. Era um irmão que eu queria. Tornaram-se irmãos. Olá, como é que te chamas? Mufasa. Eu disse-te para esperares por mim. Não podemos deixar ali. Regras são regras, Taka. O rei nunca vai aceitar um vadio. Eu não sou um vadio, só estou perdido. Mas não ter a linhagem. Mas pai, eu salvei-lhe a vida. Vamos lá. Eu tenho um segredo, Mufasa. Ter um irmão é o que eu queria. Ter um irmão é o que eu queria. Ter um irmão é o que eu queria. Galardoado pela Frații. Bună, cum te cheamă? Mufasa, Ți-am spus să mă aștepți. Nu-l putem lăsa aici. Regula e regulă, Taka. Regele nu va accepta un hoinar. nu sunt hoinar. Eu m-am pierdut. Disney prezința. Dar tată, i-am salvat viața. Mufasa, am un secret. Mereu mi-am dorit un frate. Am vrut mereu să am un frate. Am vrut mereu să am un frate. Радиями. Привет, как тебя зовут? Муфаса. Я же сказала ждать меня. Но мы не можем его тут бросить. Закон есть закон, Така. Король никогда не примет бродяжку. Я не бродяжка. Я просто заблудился. Ему соперники. Но папа, я же его спас. У меня есть тайна, Муфаса. Я мечтала о брате. Всегда я мечтала о брате. Всегда я мечтала о брате. Лауреат Hermanos. Hola, ¿cómo te llamas? Mufasa, Te dije que me esperaras. Pero no podemos dejarlo aquí. Esas son las reglas, Taka. El rey nunca aceptará un vagabundo. no soy vagabundo. Solo estoy perdido. Nuestro linaje. Pero papá, le salvé la vida.
secreto, Mufasa. Yo siempre quise un hermano. Yo siempre quise un hermano. Yo siempre quise un hermano. Convirtieron en hermanos. Hola, ¿cómo te llamas? Mufasa. Te dije que me esperaras. No podemos dejarlo aquí. Las reglas son las reglas, Taka. El rey nunca aceptará un león abandonado. No me han abandonado. Solo estoy perdido. Pero papá, le he salvado la vida. ¡Vamos! Te contaré un secreto, Mufasa. Siempre he querido un hermano. Siempre he querido un hermano. Siempre he querido un hermano. హే నీ పేరేంటి ముఫాసా నేను వచ్చేంత వరకు ఆగమన్నానా? వాడిని ఇక్కడెలా వదిలేమంటావమ్మా? నియమాలు ఎవరికైనా ఒకటే టాక. మహారాజు ఒక అనామకుణ్ణి ఆదరించరు. నేను అనామకుణ్ణి కాను, దారి తప్పాను అంతే. కాపాడుకోవాలి. కానీ నాన్న నేను ముఫాసాని కాపాడాను. ఇంకొక రహస్యం చెప్పిన ముఫాసా, నేను కోరుకున్న సోదరుణ్ణే ஆனாங்க. ஹேய், உன் பேர் என்ன? முஃபாசா. நான் வர வரைக்கும் இருன்னு சொன்னேன்ல. இவனை இப்படியே விட்டுட்டு போக முடியாது. விதிகளை மாத்த முடியாது டாக்கா. பேர் தெரியாதவங்கள அரசர் ஏத்துக்க மாட்டாரு. நான் பேர் தெரியாதவன் இல்ல, நான் தொலைஞ்சு போயிட்டேன். நான் பாதுகாக்கணும். அப்பா, நான் இவன் உயிரை காப்பாத்திருக்கேன். உனக்கு ஒரு ரகசியம் சொல்லவா? எனக்குன்னு வேணும் மோர் சகோ. எனக்காக வேணும் மோர் சகோ. எனக்காக வேணும் மோர் சகோ. Hoi, wie heißt du? Mufasa. Ich hatte dir gesagt, du sollst auf mich warten. Aber wir können ihn nicht einfach da lassen. Regeln sind Regeln, Taka. Der König wird niemals einen Streuner erlauben. Ich bin kein Streuner. Ich habe mich nur verlaufen. Aber Papi, ich habe sein Leben gerettet. Es geht los! Ich habe ein Geheimnis, Mufasa. Ich habe immer einen Bruder Böhle. Ich habe immer einen Bruder Böhle. Ich habe immer einen Bruder Böhle. Ah, brødre. Hejsa, hvad hedder du? Mufasa. Udstødte. Men far, jeg har reddet hans liv. Kom så! Jeg har en hemmelighed, Mufasa. Jeg har altid ønsket mig en bror. Jeg ønskede altid en bror, Hej, vad heter du? Mufasa! Jag sa åt dig att vänta på mig. Vi kan inte bara lämna honom här. Regler är regler, Taka. Kungen kommer aldrig acceptera en strykare. Jag är ingen strykare. Jag är bara vilse. Så skydda blodslinjen. Men pappa, jag räddade hans liv. Kom nu! Jag har en hemlighet, Mufasa. Jag har alltid velat ha en bror. Vi är som riktiga bröder. Vi är som riktiga bröder. Terve! Kuka sä oot? Mufasa! Minä käskin odottaa. Ei sitä tänne voi jättää. Sääntö on selvä, Taka. Kuningas ei hyväksy kulkuria. En oo kulkuri. On vaan eksynyt. Luottamus on veressä. Mut isä, mä pelastin sen. Mulla on vielä yksi salaisuus, Mufasa. On aina toivonut veljeä. Voin kumpa saisinkin veljeen. Voin kumpa saisinkin veljeen. Brödre. Hallå, vad heter du? Mufasa, jag sa du skulle vänta på mig. Vi kan ikke forlate ham her. Du kan reglene, Taka. Och Basit har aldrig in en hjemlös. Jag är inte hemlös. Jag har bara gått mig bort. Blodslinjen. Men pappa, jag räddade ett liv. Vi drar! Jag har en hemlighet, Mufasa. Jag har alltid önskat mig en bror. Önskat mig alltid en bror, jag. Önskat mig alltid en bror, jag. Eninatta. Ja, kimi no namae wa? Mufasa! ダメだと言ったはずよ。ムファサを放っておけないよ。これは掟なの、タカ。王はよそ者を受け入れないわ。よそ者じゃない。もう仲間だよ。そうだ。父さん、僕が救ったんだ。あのね、ムファ
サ、兄弟が欲しかったんだ。 I always wanted a brother. I always wanted a brother. Postali su braća. Zdravo, kako se zoveš? Mufasa. Rekla sam ti da me sačekaš. Pa ne možemo ovdje da ga ostavimo. Pravila su pravila, Taka. Kralj nikada ne bi prihvatio lutalicu. Ja nisam lutalica, samo sam se izgubio. Ne ti kraljevsku lozu. Ali tata, spasio sam mu život. Idemo! Imam tajnu, Mufasa. Oduvek sam žela brata. Ja oduvek sam želeo brata. Ja oduvek sam želeo brata. Od dobitnika Oskara Brat mi. Ahoj, ako sa voláš? Mufasa. Mal si na mňa čakať. Nemôžeme ho tu nechať. Také sú pravidlá, Taka. Kráľ nikdy nepríjme cudzinca. Nie som cudzí, len som sa stratil. Statement. Ale oci, ja som ho zachránil. Mám tajomstvo, Mufasa. Vždy som chcel mať brata. Vždy chcel som takého brata. Vždy chcel som takého brata. Film Barryho Jenkinsa. Živjo, kdo si pa ti? Mufasa. Rekla sam da me počakaš. Ne smeva ga kar pustiti. Taka so pravila, Taka. Kralj ne bo nikdar sprejel klateža. Saj nisem klatež. Samo izgubljen sem. Dinastio. Oči, rešil sem ga. Mufasa, tega še nihče ne ve. Vedno sem si želel brata. Vedno sem si želel brata. Vedno sem si želel brata. Od nagrajenega Merhaba, senin adın ne? Mufasa. Sana beni bekle demiştim. Onu burada bırakamayız. Kurallar böyle, Taka. Kral bir evsizi asla kabul etmez. Ben evsiz değilim ki. Sadece kayboldum. Bak zorundayız. Ama baba onun hayatını kurtardı. Bir sırrım var Mufasa. Hep kardeşim olsun istedim. Kardeşim olsun istedim. Kardeşim olsun istedim. Akademi ödüllü Братами. Здоров! Тебе як звати? Муфаса. Я сказала тобі почекати. Ми не можемо його тут кинути. Є закон, Тако. Король ніколи не прийме знайду. Я не знайда. Я просто загубився. Берегти. Тату, але ж я його врятував. Сказати секрет, Муфасо? Я завжди мріяв про брата. Я завжди мріяв про брата. Я завжди мріяв про брата.